Greetings to all, and thank you to the organizers for making it possible for us to participate in the conference today. To begin with, my name is Jamie Johnston. I am an associate professor at Oslo Metropolitan University in Norway, and along with Augusta Pálsdóttir, professor in Library and Information Science at the University of Iceland, we will share selected findings from a multinational study on archives, libraries, and museums, and the public sphere. Our focus today will be on how librarians in the Nordic countries perceive the role of public libraries as public spaces. This study on librarians was part of a 3-year research project financed by the Norwegian Research Council's Cool Media program. The project was administered and co-founded by the Department of Archivistics, Library and Information Science at Oslo Metropolitan University in Norway. Ragnar Audensen was a project leader, and there were formal partner institutions in Sweden, Denmark, Germany, Switzerland, and Hungary. Further research collaborations were done with institutions in Poland and Iceland, specifically the Department of Library and Information Science at the University of Iceland. Our presentation today will focus on the findings from Norway, Sweden, Denmark, and Iceland. Þetta megindleg rannsókn þar sem gagna var aflað með því að nota rafrænan spurningalista. Sami listinn var notaður í öllum löndunum sem tóku þátt. Upphaflega var hann saminn á ensku og síðan var hann þýddur yfir á viðkomandi tungumál. Og spurningalistinn samanstóð af 33 spurningum alls. Þar voru 13 bakgrunnsspurningar og 20 spurningar sem að skoðuðu viðhorf þátttakenda og þjónustuna hjá söfnunum. Og gagnaöflunin fór fram haustið 2018 og stóð yfir fram eftir vorið 2019, en hér á landi var hún í gangi haustið 2018. Og rannsakendur þurftu, bara út af því að aðstæður eru svo mismunandi í hverju landi fyrir sig, þá þurftu þeir að nota mismunandi leiðir til að komast í samband við þáttakendur. En hér var stuðst við lista yfir Almenningsbókasöfn sem var hægt að finna á vef upplýsingar og síðan var tölvupóstur með upplýsingum rannsóknun og krækju á spurningalistan sendur beint til allra starfsmanna almenningsbókasafnanna. Svarhlutfall er 39% fyrir Ísland og þið sjáu líka svarhlutfall fyrir hinlöndin hér á glærunni, en þetta þýðir að niðurstöðurnar eru ekki marktækar, en það má líta á það sem ákveðnar vísbendingar. Og eins og Jamie sagði í upphafi, þá ætlum við að einbeita okkur hér að niðurstöðum Norðurlöndin, það er að segja Ísland, Danmörku, Noreg og Svíþjóð. Almenningsbókasöfn í Finnlandi tóku ekki þátt í rannsókninni, en það hefði nú óneitanlega verið gaman að hafa niðurstöður öll Norðurlöndin. En það kemur til af því að upphaflega var ekki farið af stað með þessa rannsókn sem Norðurlöndin sérstaklega, heldur bara bættist Ísland við ásamt Póllandi á síðari stigum. En við sjáum hérna niðurstöður bakgrunn þáttakenda eftir kyni, aldri og þjóðerni. Og eins og þið sjáu þá eru konur í miklum meirihluta í öllum löndunum og þetta kemur nú kannski ekki sérstaklega óvart því að við höfum lengi vita hvernig staðan hér á landi og heilt yfir þá erum við bara á pari við hin löndin. Niðurstöðurnar eru í raun og skup svipaðar hjá öllum löndunum, en það þó þannig að í Danmörk og Svíþjóð þar hlutfall karla aðeins hærri heldur en á Íslandi og í Noregi. Og ef við skoðum skiptingu í aldurshópa, þá sést að lægsta hlutfall hjá öllum löndunum í aldurshópnu 20 til 29 ára, sem ósköp eðlilegt því að á þessu aldursbili þá nú bara algengt að fólk sé enn að afla sér menntunar og það þá ekki komið út á vinnumarkað. Hjá hinum Norðurlöndunum stærsti hluti starfsfólks í aldurshópanum 40 til 49 ára annars vegar og 50 til 59 ára hins vegar. En tölurnar fyrir Ísland, þær eru athyglisverðar, því það sláandi hvað hlutfallið í
aldurshópnum 40 til 49 ára er lágt hér á landi. Og tiltækasta skýringin nú kannski svo að þetta séu áhrif frá bankahruninu 2008 sem að hafði töluvert meiri afleiðingar hér á Íslandi en víða annars staðar. En þá þurfti mjög víða að draga saman seglin í rekstri og þetta átti auðvitað bara við út allt í þjóðfélaginu, ekki bara á bókasöfnum. En vegna þess að kostnaður í rekstri að mestu leyti tilkominn vegna launakostnaðar, það var bara oft ekki önnur leið fær en að hætta við nýráningar eða minnka starfshlutfall eða bara hreinlega segja upp fólki. Og þeir sem að eru á aldrinu 40 til 49 ára í dag, þeir hafa tilheyrt aldurshópnum 30 til 39 ára við hrunið. Og það má gera ráð fyrir að þeir hafi kannski frekar farið úr starfi. Þeir sem voru eldri þá og með meiri starfsreynslu, þeir hafa væntanlega verið líklegri til að halda sínum störfum. Enda sjáum við aftur að Ísland með hæsta hlutfall þeirra sem eru á aldrinum 50 til 59 ára. Langflestir hér á landi eru í þeim aldurshópi og hlutfallið mun hærra heldur en hjá hinum Norðurlöndunum. En svo hefur greinilega orðið mikill viðsnúningur, söfnin hafa rétt á kútnum og farið að ráða fólk af krafti sem sést á því hvað hlutfallið hátt á þeim sem tilheyra aldurshópnum 30 til 39 ára. Þar Ísland með töluvert hærra hlutfall en hin löndin. Neðst á glærinu séu svo hlutfall þeirra sem eru annars vegar innfæddir og hins vegar með bakgrunn erlendis frá og þar eru löndin bara óskup svipuð. Við vitum auðvitað öll að það mikilvægt að í starfsemi og þjónustu Almenningsbókasafna sé áhersla á alla þjóðfélagshópa og helst þarf fólk með mismunandi bakgrunn og af sem flestum þjóðernum að vera sýnilegt og taka þátt í starfinu. En þetta nú kannski ekki auðvelt viðureignar. Og það sem kemur fram í niðurstöðunni hér bara nokkuð sem þyrfti að skoða betur. Hugsanlega hægt að gera það með því að bera tölurnar saman við hlutföll nýbúa hjá löndunum eða þá með einhverjum öðrum aðferðum og þá kannski bara í bland. Og hér eru niðurstöður menntun starfsfólks og efri hluti glærunnar sýnir hlutfall starfsmanna sem hafa annaðhvort lokið námi í upplýsingafræði eða ekki. Meiri hluti starfsmanna í öllum löndunum með menntun í greininni. Hæsta hlutfallið hjá sænskum söfnum, 81%, og lægst það hjá íslenskum söfnum, eða 60%. Og tölurnar hérna fyrir neðan línuna á glærinu þar eiga eingöngu við þá sem hafa lokið námi í upplýsingafræði. Og með no academic degree átt við starfsfólk sem hefur ekki lokið formlegri námsgráðu en tekið einhvern hluta af námi. Og þar sker Danmörk sig úr. Og ástæðan trúlega svo að alveg fram undir síðustu aldamót var í boði diplómanám í Danmörku og þeir sem að vildu síðan ljúka náminu til gráðu, þeir þurftu að mig minnir að bæta við sig 1 ári til viðbótar til þess að fá námsgráðu til að geta verið upplýsingafræðingar starfandi á Almenningsbókasöfnum. Og vegna þess að stór hluti þáttakenda frá Danmörku á aldrinum 50 ára eða eldri, þá má gera ráð fyrir að það fólk hafi látið að duga að taka diplómanámið en ekki lokið sjálfri gráðunni til fulls. Og 2/3 hlutar íslenskra þáttakenda eru með BA-próf og þar það bara Noregur sem með hærra hlutfall.
Ef við skoðum þá sem eru með meistarapróf, þá segist rúmlega 1/4 íslenskra þátttakenda vera með meistarapróf í greininni. Það er bara Svíþjóð sem hefur hærri prósentu þáttakenda með meistarapróf í upplýsingafræði. Sænsk söfn skera sig úr hvað þetta varðar því að þau eru með langsamlega hæsta hlutfall starfsmanna með meistarapróf í upplýsingafræði, rétt helmingur. Þar er bara hlutfall þeirra sem eru með BA-próf og meistarapróf mjög svipuð. Hjá okkur er hlutfall þeirra sem eru með meistarapróf í upplýsingafræði að vísu miklu lægra enn í Svíþjóð. Það liggur við að við séum ekki nema hálfdrættingar, en við erum samt með þó nokkuð hærra hlutfall heldur en Danmörk og Noregur. To explore how librarians perceive the role of public libraries as public spaces, we asked librarians about how they conceive the role of their institutions in supporting the formation of the public sphere. The question stated, public libraries are supposed to be public sphere institutions, promoting democracy and the free formation of opinion. Libraries can perform this role in several ways. The librarians were then presented with several categories stating different ways a library can support democracy and the formation of opinion. The categories were identified in the analysis of library laws and mission statements. They include provide knowledge people need to make informed choices, help people keep generally updated and politically informed, provide knowledge people need to know concerning their rights and obligations as citizens, serve as arenas for physical meetings and discussions, develop civic skills related to traditional media, develop civic skills related to digital media, and provide digital platforms for discussions. Librarians were asked to score the different categories on a scale from 0 to 10, where 0 indicates very low priority and 10 very high priority in relation to the goal of promoting democracy and the free formation of opinion. The findings can be grouped into two clusters. The first three categories of the table form the first cluster, and the last four categories form the second cluster. Concerning the first cluster, the results show that librarians give the highest priority to providing people with knowledge that they need to make informed choices. This is closely followed by helping people keep generally updated and helping them know their rights and obligations as citizens, all of which can be seen as relating to the overarching role of public libraries as information and knowledge providers. The second cluster is composed of libraries serving as arenas for physical meetings and discussions, supporting the development of civic skills related to traditional media, supporting the development of civic skills related to digital media, and providing digital platforms for discussions. This cluster scores closely behind the first cluster, with the exception of the provision of digital platforms for discussions, which was scored significantly lower. The activities in the second cluster can be seen as relating to the development of the skills and competencies needed for realizing the aims and goals of the first cluster. The support for the development of user skills and provision of opportunities for engagement can broadly be seen as library support for users' participation and ultimately empowerment. Collectively, the results show that Nordic librarians see libraries contributing to the building of a sustainable public sphere by first and foremost serving as providers of information and knowledge. This is followed by librarians fostering the skills required to make use of the information and knowledge provided. Additionally, one interesting trend is the consistency in mean scores across the countries. This suggests that librarians in the Nordic countries hold very similar views regarding how libraries can promote democracy and the free formation of opinion, and thereby the formation of a sustainable public sphere. Though there is much consistency in responses, the most variation in the scores is found regarding libraries serving as arenas for physical meetings and discussions. With the mean in Norway at 8.4 and the mean in Denmark at 7.6, there is a noteworthy variation in the scores.
The high score for Norway is likely influenced by the Norwegian Library Law's purpose statement that mandates public libraries to serve as independent meeting places and arenas for discussion and debate. Otherwise, in this category, the scores for the other countries are very similar. Another category that shows some variation in mean scores is the development of civic skills related to digital media. Of the 4 countries, Iceland's mean score of 7.9 is the highest, and Denmark's mean score of 7.3 is the lowest, though the variation is relatively minimal. In addition to asking librarians how they conceive the role of their institutions in supporting the formation of the public sphere, the librarians were asked if certain services related to libraries serving as public spaces are offered by their institutions, and if yes, if these services play an important or a marginal role within the service portfolio of the library. These include activities outside of the library, social reading such as reading groups, arranging events in the library such as public meetings and exhibitions, conversational programming such as language cafes, creative activities such as creative writing and makerspaces, and lastly game nights. The first value indicates the percentage of the respondents who reported having a particular service in the library, while the value in the brackets indicates the percentage of the respondents who considered that the service plays an important role within their service portfolio. Meetings and events in the library are by far the most important services outside of the provision of traditional media. All respondents in the respective countries report that their library is involved in such activities and that it is an important part of their service portfolio. The importance of social reading and creative activities varies greatly across the countries. The vast majority of libraries in Iceland and Denmark place high importance on social reading, whereas significantly fewer libraries do so in Norway and Sweden. The vast majority of libraries in Iceland also place high importance on creative programming, whereas libraries in Norway and Denmark only a moderate amount, and in Sweden very little. These variations give us a more nuanced view of how libraries across the Nordic countries serve as public spaces. And interestingly, social reading and creative programming are 2 areas in which Iceland distinguishes itself from the other Nordic countries. Það væri áhugavert að skoða ýmis atriði í rannsókninni nánar og sérstaklega hér á Íslandi geti verið fróðlegt að skoða mun á milli þeirra sem að vinna á Almenningsbókasöfnum út á landsbyggðinni og bera saman við þá sem vinna á höfuðborgarsvæðinu og svo má eflaust finna þegar við leggjumst svolítið betur yfir rannsóknina þá má kannski finna fleiri atriði sem væri gaman að bora aðeins betur í. Og svo gæti líka bara verið ýmislegt sem að geti verið athyglisvert að skoða betur með því að nota kannski eigindlegri aðferðir og fara þá bara meir í dýptina. Þið hafið hérna á glærinu upplýsingar hvernig hægt að komast í samband við okkur Jamie ef þið viljið, en þakka ykkur fyrir að hlusta.